Pamodi ki fé ka pode krese sozinhu? Un di primerus kozas ki txeu genti ta persebe dipos ki es kumesa anda ku Kristu é ki jornada spiritual pode sinti solitariu, prinsipalmente na kumesu. Asbes, amigus ka ta intende mudanson dentu di bo. Família pode torna sétiku. Sertus anbient ka ta konbina mas ku bu spiritu. I dentu di bo mesmu, talves bo inda ta sinti divididu. Un parti di bo ta kre aprosima di Kristu, otra parti inda ta luta ku dúvida, medu, tentason, velhus ábitus. Es tenson é normal, má el tanbê ta mostra un koza inportanti, kristianismu ka foi projetadu pa vive sozinhu. Désdi kumésu, Deus krió ser umanu pa relasionamentu, relasionamentu ku El i relasionamentu ku otus. Pamodi es, Izolamentu pode torna perigozu spiritualmenti. Ora pessoa fika konpletamenti sozinhu, dezanimu ta fika más forti, tentason ta aumenta, medu ta krese i mentira ta kumesa parese verdadi. Pamodi es fellowship é inportanti? Ka pamodi kristons é perfeitu, ma pamodi kresimentu txeu bês ta kontese na komunidadi. Es pode ser difísil pa txeu genti aseita, prinsipalmenti pa kenha ki já foi feridu pa relijion ô igreja algun já viveu. Hipokrezia. Manipulason, julgamentu, legalismu, orgulhu spiritual, abuzu, falsidadi, es feridas é real. I finji ki es ka izisti ka ta ajuda ningen. Igreja nunka foi reunion di jenti perfeitu. É reunion di jenti ki meste grasa, txeu grasa. Isu ka justifika ipokrezia. Jezus mesmu konfrontou relijion falsu fortimenti. Na verdadi, txeu di palavras más duru di Jezus foi pa farizeus. Orgulhu relijiozu, aparénsia sen transformason interior. Es é inportanti pamodi txeu genti rejeita Kristu pur kauza di mau testemunhu di sértus kristons. Ma falhansu di ser umanu ka anula rialidadi di Kristu. Falsu mueda ki elimina mueda verdaderu. Mesma forma, relijion falsu ki elimina Jezus verdaderu. I mesmu ku inperfeisons, fellowship inda é nesesáriu. Pamodi Deus txeu bês ta trabadja através di pesoas. Novu Testamentu ta deskreve kristons sima korpu. Korpu funsiona através di konekson. Un mon separadu di korpu ka konsegi vive sozinhu. Mesma forma, alma umanu ka foi kriadu pa sustenta vida spiritual konpletamenti izoladu. Es torna inda más inportanti na momentus di frakeza, i tudu mundu ta pasa pa es. Ten dias ki orason ta parese seku. Bíblia ta parese difísil, tentason ta fórti, emosons ta konfuzu, fé ta parese fraku. Nes momentus, fellowship pode vira proteson. Asbês, palavra di otru kriston ta da forsa, orason di algu ta sustenta bo. Prezensa di komunidadi ta inpedi bo dizisti. Asbês sô adora juntu ku otus ta lenbra bo, bo ka sta sozinhu. Pamodi es reunion di kristons é inportanti? Ten algu poderozu ora jenti ta junta. Ora juntu, adora juntu, aprende juntu, txora juntu, krese juntu. Ka pamodi multidon automatikamenti signifika verdadi, ma pamodi buska koletivu pa Kristu ta fortalese fé. Isu ka signifika ki tudu igreja é saudável. Disernimentu é inportanti. Ten komunidadis sentradu na poder, manipulason, selebridadi, medu, polítika, kontrolu. Komunidadi saudável gradualmenti deve prudus umildadi, amor, verdadi, mizerikórdia, kresimentu, fomi di Kristu, ka sinplismenti lealdadi pa sistema ô personalidadi. Igreja saudável ka deve substitui Kristu, el deve aponta pa El. Mudjer na posu viveu algu bunitu depôs ki el enkontrou Jizus. El korreu volta pa sidadi i fla, Ben odja un ómi. Repara nisu. Enkontru verdaderu ku Kristu naturalmenti ta transborda fé. Kumesa pesual, ma eventualmenti el ta prokura fellowship. I dipôs akontese algu muitu profundu. Na João 4, povu primeru akredita pur kauza di testemunhu di mudjer, ma dipôs es fla, Agora nos mesmu já obi. Es é pasajen di fé nprestadu pa enkontru pesoal. No kumesu, txeu genti aproxima di Kristu através di testemunhu di algu, pregason, livru, família, amigu. I es ka é problema. Mudjer introduziu sidadi intera pa Jezus. Ma eventualmenti kada pesoa meste inkontra ku Kristu pesoalmenti. Fé di otru pode introduzi Jezus, ma ka pode substitui konhese El pesoalmenti. Es é perigu di kristianismu superfisial. Algun jenti depende konpletamenti di pregador, di emosons, di vídius, di eksperiénsias di otru. Ma fé maduru ta krexe alén di spiritualidadi di segunda mão. Objetivu ka é admira jenti spiritual, frekuenta kultu, ô konsumi konteúdu kriston. Objetivu é fellowship ku Kristu mesmu. Inda asin, Deus ta uza otrus kristons pa juda-nos kontinua anda. Kristianismu é pesoal, má ka izoladu, é individual, má ka diskonektadu. Primerus kristons entendia es, es orava juntu, kumia juntu, karegava pezu di otru, inkorajava otru, aprendia juntu, ka perfeitamenti, ma juntu. I talvês es é un di prezentis silensiozu di fellowship. El ta lenbra nos ki transformason é jornada di jenti inperfeitu ta prende sigi un Salvador perfeitu. Ningen ka kumesa maduru. Tudu mundu ta kumesa na algun lugar. Mesmu disipulus duvidaba, erraba, tinha medu, diskutia orgulhu, falhava repetidamenti. I mesmu asin, Jezus tevi pasiénsia ku es. I el inda ten pasiénsia ku kenha ki sta prende anda oji. Pamodi es, bo ka meste intende tudu antis di aprosima di fellowship saudável. Bo sô meste kontinua anda na direson di Kristu, djuntu ku otrus ki tanbê sta prende anda.